وصحبه ومن تبع هداه أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Wa amma hubbu syarr lan anapun utawi demen gawe Allah lihatin maring suci minal muslimin saking wong Islam wa idmarul ghasyi lan nyimpen bawur wal adawati lan permusuhan wal hiddi lan unek-unek fahasbuka mongko iku nyukupi ing sira pozajirun apane zajiron kang nyegah saking mengkono mau kabeh hubbus syarr ila akhirih anhu saking hubbus syarr apa qauluhu dawuhe alaihi salatu wassalam kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu raiman sampurna sapa ahadukum salah siji ro kabeh hatta yuhibba sehingga demen sapa ahad li akhihi maring sedulure ahad ma ing barang yuhibbu kang demen sapa ahad li nafsihi maring awak dhewe ahad. Maka setelah membahas muhlikat sesuatu yang merusak diri kita, maka qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain wa amma hubbus syarr, maka orang yang suka berbuat buruk, demen gawe Allah, suka berbuat jelek, lihatin minal muslimin terhadap salah seorang Islam, wa idmarul ghasyi dan menyimpan tipuan, wal adawah dan permusuhan, wal hiddi dan dendam. Fahasbuka zajiran anhu, maka cukup bagimu sebagai warning, sebagai pencegahan dari semua keburukan itu qauluhu alaihi salatu wassalam, sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaitu sabda beliau, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidaklah sempurna iman seseorang dari kalian sehingga mencintai saudaranya seperti mencintai dirinya sendiri. Saudaranya sakit, kita ikut sakit. Saudaranya seneng, kita ikut seneng. Pokoknya cinta yang sempurna itu cinta apa yang dicintai oleh orang yang dicintai. Ini contoh sederhana dulu. Ketika kita melihat anak kita seneng, ikut seneng napa mboten? Ketika kita melihat istri kita bahagia, kita ikut bahagia pula. Ketika anak kita bisa berprestasi, mendapat hadiah atau membeli barang mewah, kita ikut seneng pula. Nah kudune karo wong liya kok
karo tonggo, karo konco, karo sedulur. Hadis ini dari Abi Hamzah Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dari sahabat Anas bin Malik yang berkunyah Abi Hamzah. Dia adalah khadimu Rasulillah, pelayan setia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi. Muttafaqun alaih. Hadis ini masyhur, riwayat daripada Imam Bukhari dan Muslim. Dari jalur Anas bin Malik, dan Anas bin Malik selalu berkhidmah kepada Nabi sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia. Dan menurut ba'dul ulama, hadis ini merupakan kaidah dari beberapa kaidah Islam, menjadi kaidah penting hubungan seseorang terhadap orang yang lain. La yu'minu, yaitu imanun kamil, tidak sempurna, bukan dimaknani la yu'minu lalu adamul iman, ketiadaan iman, yakni al kafir misalnya, atau al kufru, dia telah kafir, tidak. Walaupun secara letterlek tidak beriman seseorang dari kalian sehingga mencintai saudaranya seperti mencintai dirinya sendiri. Nah, ini yang sulit. Tonggone weruh tuku mobil kok jengkel, kudune ya melu seneng. Tonggone koncone sedulure bisa tuku omah, ya kudune sampean melu apa seneng. Paham nggih? Niki hadis nek direnungi sangat apa? Sangat hebat. Bagaimana ketika kita mengukur iman kita ini sempurna apa tidak, diukur dari hati kita, melihat apa yang dicintai saudara-saudara kita. Nah, hatimu cok si ono grudel, ono sengit, ono jengkel, ono wong liya memperoleh kebahagiaan, ya itu sebagai tanda bahwa imanmu kurang sempurna. Tiba ngukur iman niku ora diukur di salate sregep apa-apa, dirasake dhewe. Paham nggih? Ikut bahagia ketika orang lain bahagia. Maka nek sampeyan digawe Allah, sampeyan ditipu, sampeyan didendami wong apa dimungsuhi wong, seneng napa mboten? Ya sampeyan aja ngukur wong. Nggih. Gampang ukurane, sampeyan di Allah walaupun sampeyan ki Allah temenan. Seneng napa mboten? Ya wis ora usah kok ngolo-ngolo. Wong Allah ora usah diolo-olo, ya wis ana. Sampeyan ngolo-ngolo wong Allah, ya sampeyane berarti wong Allah. Paham nggih? Jadi hadis yang jika direnungi tidak sempurna iman seseorang kecuali dia atau sehingga dia mencintai saudaranya seperti mencintai dirinya sendiri. Pri dirimu mencintai dirimu, aibmu nek diweruhi wong tidak suka ketika aibmu didelok wong, ya sampeyan ora usah buka aibe apa aibe wong. Paham nggih? Jadi amma hubbus syarr li ahadin minal muslimin wa idmarul ghishi wal adawah wal hiqdi, ketika kita suka berbuat buruk kepada orang Islam, orang lain, menyimpan pakar penipuan, unek-unek, permusuhan, cukuplah jadikan hadis ini sebagai pencegahnya. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma
ma yuhibbu li nafsi. Lampu saiki si ana wong sing imane sempurna apa kuwi ora nggih, mencintai saudara seagamanya, mencintai saudaranya, mencintai orang lain ya, seperti dia itu mencintai dirinya sendiri. Ketika sampean tangan terluka langsung lurubat ora? Ya padha nek ana kancane lara ditakoni, "Nduroke obat?" Ora iso ngobati, periksake ringon dokter nggih. Ora iso periksake ringon dokter ya ngedem-demi dengan nasihat sing apik nggih. Ya kaya sampean karo awakmu dhewe iki, nek rasane ngelih priye? Paham nggih? Maka tidak suka melihat orang lain pun kelaparan misal. Sampeyan dimungsuhi wong ora seneng ya ora pak mungsuhi wong. Di hati iki begitu sulit mempraktekannya. Paham nggih? Jadi la yu'minu ay al imanul kamil. Maksudnya yaitu iman yang sempurna. Ma yuhibbu li nafsi ay yakni mislalladzi yuhibbu li nafsi. Ya seperti dia mencintai apa dirimu sendiri. Maka lafal la yu'minu ahadukum dalam syarahnya fanafyuhuna lil kamil wat tamam walaysa nafyan li aslil iman. Maka nafi di dalam la yu'minu ahadukum ini lil kamal untuk kesempurnaan, wat tamam yakni kesempurnaan. Laisa nafyan li aslil iman, bukan menolak asalnya iman. Yo sampean tetap beriman wong ahli la ilaha illallah, sampean tetap dalam keimanan tetapi imannya ora sempurna. Maka engkau jangan merasa imanmu sempurna ketika bisa berbahagia di atas penderitaan orang lain. Maka jangan merasa wah imanku telah sempurna karena ahli tahajud, tapi tega melihat tetangganya memakan bangkai kucingnya, yakni kelaparan maksudnya. Jadi dirasake. Paham? Weruh dagangane kanca laris yo malu seneng, aja malah apa jengkel. Priye nyawang wong liya kal jasadil wahid, seperti satu tubuh nggih. Kaya nang awakmu dhewe priye? Dirasake, dirasapi hati siki. Nek dilakoni sampean dadi wong sing istimewa temenan, tidak akan berbuat buruk, menyimpan tipuan, permusuhan dan dendam gitu. Terus gunane opo? Yang nangen wong sengit karo wong liya kuwi gunane ya ora ono gunane sih. Sampeyan sengit karo si A, gegara rayahan waris, manfaatnya opo nang sampeyan? Coba nek sampeyan orang yang cerdas, apa manfaatnya membenci orang lain? Toh andaikan dia berdosa, sampeyan ora kon melu nanggung dosa. Coba direnungi dalam sepi, manfaatnya sengit karo wong ki ono apa ora? Hah? Terus wis ngerti kok isi apa? Sengit bae karo wong. Paham nggih? Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu alaihi, tetep katur ing atase Kanjeng Nabi as-salatu tawi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan. Ngendika Rasulullah, man ghasyal muslimin falaisa minhum. Man ghasya utawi sapa wong iku mbawur, bujuk nipu sapa wong al muslimin ing wong Islam, falaisa mongko ora ana sapa wong iku minhum saking golongane muslimin. Wah, berarti nek wong nipu iki kafir. Dalile man ghasyal muslimin falaisa minhum, ya akeh dalil falaisa minhum, falaisa minna, falaisa minni. Kal hadis
an-nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaisa minni. Nikah adalah sunnahku, barang siapa tidak mencintai sunnahku maka bukan umatku. Wah, kafir kowe. Nah, akeh hadis laisa apa minna, bukan termasuk golonganku, golongan orang muslim, orang yang tidak ngurusi urusannya orang muslim ya. Kemudian banyak hadis-hadis yang lain, bukan termasuk golonganku orang yang menampar-nampar pipi. Maksudnya nih kepaten pipine dia apa tampeki dhewe nggih, kemudian menyobek-nyobek baju. Berarti nek ana wong mati gebur-gebur dua-dua itu berarti kafir, itu berarti ya, tidak seperti apa? Tidak seperti itu nggih. Teman-teman kok dadi apa? Kafir. Laisa minna man latamal hudud, bukan golonganku orang yang menampar pipi, wasyaqqal juyub, menyobek-nyobek baju, wada'a bid'awal jahiliyah, lalu berdoa dengan doanya orang-orang jahiliyah. Berarti nek kepaten nangis-nangis ngurung-ngurung nampoki pipi nasib, berarti wong kafir ge ya ora. Akeh hadis sing laisa minni laisa minna. Paham nggih? Kudu difahami. Hadis-hadis sing bukan termasuk golonganku. Wong nek pak kawin wedi ra iso makani bojone. Dudu golonganku. Wong pak kawin pertimbangane kok ekonomi, nyuruh mapan. Mapan sik kok kawin sik. Ya kawin sik baru mapan. Lalu kawin pak mapan apa? Hah? Iya nggih. Oh, kawin pertimbangan ekonomi falaisa minni, bukan golongan. Wah, berarti dia telah apa? Murtad, keluar dari Islam. Berarti dalile berarti kurang apa? Kurang jeruk. Kata hadis-hadis ja'at ba'dul ahadits an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa fiha qauluhu sallallahu alaihi wasallam laisa minna aw laisa minni. Jarine Imam Ibnu Hajar al-Asqalani, laisa minna, bukan termasuk golonganku, ai min ahli sunnatina wa tariqatina, wa laisa al-murad bihi kharajuhu anid-din. Maksud setiap hadis sampai ketemu bukan termasuk golonganku, maksudnya golongan yang mengikuti sunnahku, golongan yang mengikuti thariqahku atau mengikuti ajaranku. Paham nggih? Jadi maksud laisa minna iki laisa min ahli sunnatina wa thariqatina. Orang yang tidak mengikuti sunnahku dan mengikuti jalanku. Paham nggih? Laisal murad maknanya bukan ikhrajuhu aniddin, mengeluarkan orang tersebut dari agama. Nikah adalah sunnahku, barang siapa tidak mencintai sunnahku maka bukan umatku. Maksudnya umat yang mau melakukan sunnah nikah. Paham nggih? Sunnah liyane sing dilakoni akeh bisa sempurna. Paham nggih? Umat sing ora gelem apa nikah. Lan hormat umat sing gelem apa nikah. Bukan berarti kudu nikah, ora nikah ora daku umate apa Rasulullah. Paman raghiba an sunnati falaisa minni. Wah, keliru iki laine. Manut umate Rasulullah mangke ikhraju anil millah, keluar dari agama ya ora. Paham nggih? Sama ketika sampai nipu wong Islam, nipu koncone wong, maksudnya ya wong sing
orang nglakoni perilakunya Rasulullah yang tidak suka menipu. Ya sampean tetep wong iman, tapi wong sing ora nglakoni apa kuwi mau sunai Kanjeng Nabi, torikoe Kanjeng Nabi. Falaisa minni, ngajarane Imam Ibnu Hajar, laisa minna, yakni laisa min ahli sunnatina wa tariqatina. Paham nggih? Tetapi faedah lafal laisa minna, laisa minhum, laisa minni kuwi al-lafzul mubalaghah fi rad'i anil wuqu' fi mithli dzalik. Itu adalah lafaz mubalaghah. Lafal sing nemen, sing banget, sing finish untuk mencegah seseorang terjatuh ke dalam perbuatan itu. Kaya seseorang berkata kepada anaknya, engkau bukan anakku, itu anakku le, ora iso maca Quran. Ya padahal tetep apa anake. Maksudnya anak sing ora tiru bapakane pinter maca apa Quran, kaya wong tuwa muni lastaminka walastaminni, engkau bukan aku bukan apa kamu nggih. Maksudnya laisa minna ini berarti tidak di atas ajaran agama yang sempurna. Kaya wong tua ngomong, paham? Wakila sing kol jelas mau nggih, satu pendapat lagi makna laisa minna laisa ala dinina al kamil, bukan orang yang berada pada agama kita yang sempurna. Ay annahu kharajun min far'in min furu'iddin wa in kana ma'ahu asluh, yaitu orang yang agamanya kurang sempurna karena dia keluar dari cabang, dari beberapa cabangnya agama, walaupun dia tetap berdiri pada prinsip agama, yaitu kalimatul la ilaha illallah. Intinya iman itu la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah, tidak boleh dikafirkan. Kemudian kowe nipu wong Islam berarti kafir kowe, dalile man ghasyana falaisa minna, orang yang menipu kami berarti bukan golongan kami. Wah kafir kowe, murtad, telah keluar dari Islam, bukan seperti itu. Mari tengok misalnya Fathul Bari nggih, Fathul Bari nggih syarah hadis Sahih Bukhari, keterangannya syarah yang sudah dibaca secara letter. Faham? Ini hadis satu ketika diriwayatkan an Abi Qais bin Abi Gharazah, satu ketika qala maran Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu ketika Rasulullah berjalan birajulin yabi'u ta'aman, yang sedang menjual makanan. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya sahibat ta'am, wahai orang penjual makanan atau pemilik makanan, asfalut ta'am mithlu a'la, apakah makananmu bagian bawah sama dengan bagian atas? Orang tersebut menjawab, na'am, ya benar Rasulullah, makanan kami misal adul gandum atas dan bawah sama, misalnya gandum kawi satu ya bawahnya kawi satu semua. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, man ghasyal muslimin falaisa minhum, barang siapa menipu orang Islam bukan golongannya. Maksudnya golongan yang dengan sempurna mengikuti agama apa? Agama Islam. Ini riwayat dari Imam At-Tabrani. Juga riwayat dari Imam Muslim, di riwayat lain bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra ala subrah, yakni marra ala subrati ta'am fa adkhala yadahu fiha fanalat asabi'uhu balalan. Satu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melewati setumpuk makanan,
neng pasar. Lalu beliau memasukkan tangannya ke dalamnya, lalu dia menyentuh balalan, sesuatu yang basah. Faqala, Rasul bertanya, "Ma hadza ya sahibat ta'am?" Apa ini wahai penjual makanan, atau apa ini wahai pemilik makanan? Orang tersebut menjawab, "Asobathu sama ya Rasulullah." Makanan ini terkena air hujan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afala ja'altahu fawqa ta'am kayyarahu nas." Kenapa tidak engkau taruh di atas agar manusia di pasar tahu bahwa makananmu ini yang bagian bawah basah. Lalu beliau bersabda, "Man ghasya falaisa minni." Orang yang menipu bukan bagian dariku. Ini Rasulullah sampai ngecek ring pasar. Paham nggih? Beliau ngecek ring pasar. Tangane ngeceki, padahal tangan beliau mulia, dikandani ojo ning ngon dhewe kan ora. Sing rapi ya telehke apa ngisor, engko mek melu ketimbang. Ya iku berarti wong sing ora sempurna apa agamane. Paham nggih? Yakni laisa ala hadin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sunnatihi wa tariqatihi. Orang yang tidak mengikuti petunjuk Nabi, mengikuti sunnah dan jalannya atau tariqahnya, atau kalau dengan pendapat ulama yang lain, laisa ala dinil kamil, orang yang tidak pada ajaran agama yang sempurna. Islami ora apa sempurna. Laisa ala dinil kamil. Niku sing kil nggih, sing kol ya wong sing ora melu sunah Kanjeng Nabi. Basir kawin ora berarti ora melu sunah Kanjeng Nabi kawin. Melu sunah liya kan akeh. Paham maksudnya nggih? Hormat kok nipu berarti wong sing ora melu anjurane Kanjeng Nabi supaya tidak apa menipu, tapi dia tetap apa iman. Itu ra kena man ghasyana falaisa minna. Ono wong mati nangis-nangis ngrung-ngrung dua-dua falaisa minna, bukan golonganku. Banyak ono wong Islam duwe urusan ra melu-melu hanya kudu pengurus. Ono pengurus masjid sing kon mikiri padahal masjid itu milik pengurus saja. Harusnya sing dadi pengurus utawa ora ya melu mikirke. Nek senenge sithik-sithik ra melu-melu urusanku tentang urusan orang Islam, berarti dia bukan golongan orang Islam, yakni ala dinil kamil, laisa ala dinil kamil. Nerjemahe kok kuwi, paham nggih? Nek kowe macane Quran terjemah kok cenderung ngafirke apa wong liya. Niku sedemikian telitinya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika lewat ning pasar, padha ora bagian bawah sama atas? Sama enggak atas sama bawah? Naam sama ya Rasulullah. Man ghasyal muslimin falaisa minhu. Nek nang Sahih Muslim Kanjeng Nabi ini langsung ngecek. Sidak nggih. Inspeksi mendadak tangan beliau yang mulia dimasuki ring tumpukan makanan gitu apa-apa. Ya Rasulullah niku begitu nang Madinah sing dibangun pasar karo masjid. Tapi Rasulullah tidak pernah berpesan jadikan rumah-rumahmu pasar nggih, tapi jadikan rumah-rumahmu masjid. Makane nek wayah pandemi kok nggih pasar ora ditutup tapi masjid ditutup. Ya memang asalnya pasar ora iso digawa ring omah. Cacak omahmu digawe pasar iwak sedina bentuk ora. Hah? Tapi nek omahe warmet kon nggo ngaji hataman Quran sedina seneng ora? Terus nggo salat jamaah seneng ora? Seneng. Paham nggih? Tapi nek akale ra nyandha pemerintah itu masjid ditutup, pasar dibuka. Karena rumah bisa dijadikan masjid, tapi rumah tidak bisa dijadikan pasar nih. Karena hadis jadikan rumah-rumahmu masjid, orang jadikan rumah-rumahmu apa pasar nih. Itu didukung pemerintah. Sekarang sih ngopo pasar nih. Nah,
omahmu titik pasar ayam sedina ento ora. Hah? Lah kok ora entuk ditutup. Ora entuk di apa? Ora entuk dibuka beraya nang mesti tutup pasar apa? Hah? Barangnya kalau kabeh itu kandok lombok terase ya. Hah? Indian. Ya ono kiai ngebur-ngebur pemerintah iki pancen golek masjid ditutupi, pasar dibuka, haram kuwi. Padahal atuh dalil Kanjeng Nabi nek ngecek ring pasar teko ring pasar. Ora kon pasare ditekke masjid nggih, tapi ning omah-omah kon ditekke masjid bisa ora? Saged. Omah ditekke pasar bisa ora, Sir? Nah, makane kudu buka. Apa meneh bahasa wong dalan, wong ora salat pi urip ora. Bener ra mangan. Hah? Masjid karo pasar padha bae pentinge, tapi nek penting-pentingan engko wong sawah paham. Kalau penting apa? Pasar dhisik nggih. Karena Rasulullah gawene masjid karo pasar dan kadang beliau meneliti sendiri ring pasar-pasar kuwi bagaimana harga stabil apa ora, bom-boman rego apa ora. Wis sepakat beras sekilo 1.500 kono njebluke rego sekilo 1.000 apa ora. Ya itu termasuk umatku sing njebluke rego sampean malah jebluk-jeblukan gitu. Niki bagaimana Rasulullah mengontrol pasar nih, sehingga ketika beliau lewat di satu tumpukan wong dagang gindum misalnya, tangan beliau yang mulia yang suara cinta dunia dan jelas Rasulullah tidak mencintai dunia, meneliti. Lalu beliau berkata, podo pura sing nang ngisor karo bagian dhuwur sami. Beliau bersabda, man ghasyal muslimin falaisa minhum. Ini dalam riwayat At-Tabrani. Dalam riwayat Sahih Muslim malah Kanjeng Nabi ora takon, tangan beliau langsung dimasukkan ke tumpukan makanan itu. Lalu Rasulullah berkata kepada orang tersebut, apa ini? Karena Rasulullah fanalat asabi'u balalan, tangannya menyentuh sesuatu yang basah. Mahadha ya sahibat ta'am, apa ini Pak? Pemilik makanan orang itu menjawab, aswabatus sama ya Rasulullah. Nah, makanya menimbang makanan agar lebih berat ku ya ribu kullu qardin jarra manfaatin. Misalnya sapi digelonggong sing beratnya 5 kilo, gelonggongane 5 kilo, andepe dadi 10 kilo itu haram. Nimbang beras karo ditawuri krikil nggih, arane ghasyun, menipu. Atau menimbang gula dalam keadaan basah nggih, tukune gula kok entuke campur apa banyu. Memang digawe mek berate apa naik, niku arane bujuk niku. Niku bukan termasuk golongan kami. Paham nggih? Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, in qaddarta lamun mampu sapa sira tusbihu hale suesuan sira wa tumsilan sore-sorenan sira walaisa fi qalbik iku ing dalem atinira ghasyun apa nipu bawur lihatin maring sapa bae utahe maring wong sawiji fa'al mongko nglakonana sira wa dzalika utahe mengkono ora nipu iku min sunnati setengah saking perbuatan ingsun. Sunnah dalam ilmu hadis maknane perbuatan Rasulullah. Tudungan sunnah nek dilakoni untuk ganjaran, nek ditinggal ora apa-apa. Wis sunnah menurut ilmu apa? Fikih, paham nggih? Tulisannya padha sunnah maknane apa? Siji nang ilmu hadis ya sunnah iki maksude. Cara ringkese perbuatannya apa? Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
jare Kanjeng Nabi, ketika engkau mampu di waktu pagi atau sore dan di hatimu tidak ada getaran untuk menipu orang lain, maka lakukanlah. Wadzalika min sunnati, tidak menipu itu bagian dari apa? Sunnahku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Satu, nasihat Rasulullah kepada sahabat Anas bin Malik, ya bunayya, wahai anakku. Rasulullah niku nganggep sahabat kadang kaya anak-anak dhewe. In qadarta an tusbiha wa tumsiya laisa fi qalbika ghisyun li ahadin faf'al. Tsumma qala li ya bunayya wa dzalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah, rawahu Tirmidzi. Kata Nabi, jika engkau mampu, jika engkau bisa waktu pagi, waktu sore di hatimu tidak ada rasa ingin menipu orang lain, maka lakukanlah. Karena tidak menipu itu bagian daripada sunnah-sunnahku. Dan siapa menghidupkan sunnahku berarti yang mencintaiku, dan siapa mencintaiku maka ia bersamaku di surga, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah warning atau anjuran dari baginda Nabi agar kita tidak berbuat buruk kepada orang Islam, menyimpan penipuan nang atimu pareng ngene. Ustaz kuliah. Wis Pak ngedol jam iki muni iki peninggalan Soekarno. Mari jadi teruske kuwi disunahe apa? Rasulullah. Aku Pak toko HP ya. Pak menawarkan HP. Nah, saya tak bilang HP ini dulunya milik Tuan Guru si A. Padahal HP itu kunang konter Bayu Larang. Ojo teruske. Wala taf'al, maka kowe man ghasyana falaisa minna. Tapi ketika engkau melangkah pagi atau sore tapi di hatimu tidak ada getaran untuk menipu, adakah? Ya ada. Wong kadang urung mangkat wis Pak memanipulasi absen. Hah? Belum berangkat wis cok Pak ngakali jeragiane. Hah? Urung mangkat ati aja terus nek kok kuwi. Karena engkau berjalan bukan di atas apa sunnahku. Pamangkat kuliah bingung Pak ngakali apa dosen, di hatimu tidak ada unek-unek untuk ngakali, itu lanjutkan langkahmu. Karena itu bukan pamangkat dagang, dagangannya ditoto pikirannya karo Pak nipu wong. Hah? Iki kok iki tak sing rapi lagi ngisor nyuruh mangkat aja terus kayak berarti engkau berjalan bukan berada pada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laisa ala dini kamil, bukan pada ajaran agama yang sempurna. Kita ono hati sapa bae, paham nggih? Anikah sunnati sama dari sunnati falaisa. Nikah sunah Kanjeng Nabi nera nikah kudu umate, maksudnya umat sing gelem nikah. Enteng napa mboten? Hah? Lah priye ya ora kaiki. Mung kurang sempurna pernai laku-laku dhewean atau kudunya apa? Nikah. Wong nipu itu termasuk golongan umatku. Golongan umatku sing anut ajaranku untuk tidak menipu. Mungkin di sisi lain dia punya kebaikan, itu ora kena di kafirke. Paham nggih? Tinggal hadis laisamin, alaisamin, mulaisamin ini bukan itu satu dalil ikhraju anil Islam, mengeluarkan seseorang dari agama Islam, utawa untuk memvonis adamul iman, ketiadaan iman di hati seseorang. Utan akeh puar kok kuwi. Paham nggih? Ora nikah kafir, ngapusi wong kafir, atine sing krentek Pak ngakali wong kafir. Kafir terus.
dhewe iki angen-angene panik-panik terus. Iya. Mangkat di omah picopan ibu, kopiahan sarungan Pak ngaji ya. Sebuno janjian karo mantane nang pertelon. Ini sing ngaji nangon Habib Taufik apa Kiai Taufik wis Pak ora. Ya diteruske. Karena itu bukan sunnahnya apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham maksudnya ini? Tetapi dia tetap iman. Asal isi robitoh isi apa? Seiman wes lah. Gurune gualah. Nipu apa? Asal ini si nyambung isi apa? Si robitoh orang di murtadke iki ora kok sithik-sithik apa? Murtad, sithik-sithik kafir. Ya dalilnya bener, man ghasyana falaisa minna. Siapa menipu kami maka bukan golongan kami. Maksudnya golongan yang mengikuti anjuran Rasulullah untuk tidak menipu. Barang siapa menikah takut tentang ekonomi maka bukan umatku. Maksudnya umatku yang mengikuti ajaranku nek pak nikah coba diurusan makani anak bojo. Kemampuanmu makani anak bojo pirang tahun. Paham nggih? Nek kowe kacek karo anakmu barep 20 tahun, berarti kowe umur 50, anakmu umur 20. Ketika kowe umur 20 cukup 20 pira men? 35. Hah? 35. 35. Sudah telu kowe mati anak barepmu si umur 38. Berarti umur 39 40 sing pak makane anakmu sapa? Hah? Kemampuanmu ki terbatas. Coba kowe diukur karo anak bontotmu kacak pirang tahun, nah kemampuanmu ngrekso anak sepiro, kok kawin wedi ra iso makani anak. Yang dilahirke langsung tinggal mati mbi mangan no. Yang dilahirke tinggal mati mbi urip, maka orang yang menikah lalu yang menjadi prioritas utama adalah ekonomi, kebutuhan anak istri, maka itu bukan golongan yang mengikuti anjuranku untuk menikah. Paham nggih? Padahal menulis nikah Joko dit 10.000 ranyandak. Dengan duwe bojo penghasilan sedina 10.000 turah. Iku arane utulul barakah bil nikah. Tapi ketika ada orang tidak menikah bukan berarti falaisa minni, berarti bukan umatnya Rasulullah. Maksudnya umat sing urung nikah. Paham nggih? Nek hormat golongan umat Rasulullah, umat sing wis nikah. Serasa digawe angel, rasa digawe apa? Mumet. Hasilnya nek paham penak kan? Mumet ini wah nikah ora nikah. Mengraghiba an sunnati falaisa ora dak umat Kanjeng Nabi kowe keliru ora? Hah? Sengsara teman. Hah? Dasare Pak Mati jomblo priye? Paham maksudnya nggih? Laisa ala dinil kamil. Laisa ala hadi Nabi wa sunnatihi wa tariqatihi. Orang yang tidak mengikuti manhaj perilaku dan jalannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan ikhrajuhu anil iman, bukan hadis-hadis ini mengeluarkan seseorang dari keimanan. Tapi ana wong nerangi barang siapa tidak mencintai sunnahku maka bukan umatku, serungok bae ora. Lah berarti umate sapa? Hah? Umate sapa, Bung? Umate sapa? Sun Gokong ya umat Rasulullah, tapi umat sing ora nikah. Nek si A ya umat Rasulullah, umat sing ora, umat sing wis nikah. Salah digawe angel. Terus ngaran nikah priyo ora dosa wong ora wadon. Paham? Ora nikah ya ora mlebu neraka. Wong nikah itu fardhu ain, hukum asline. Paham nggih? Ora usah juga mumet-medin-medine apa. Wong sama
Man ghasyana falaisa minna. Orang yang suka menipu bukan golonganku. Maksudnya golongannya Rasulullah yang mengikuti ajaran dan thariqahnya. Ya tetep wong kuwi umate Rasulullah, bukan umatnya Nabi Musa, paham nggih? Dadi walek lah kudu umate, berarti umate sapa Pak Yai? Umate Nabi Zakaria kok. Hah? Coba sing ya ngaji tafsir. Nah, apri kuwi mah to? Hah? Wong tepaten nangis gerung-gerung falaisa minna, berarti umate sapa? Ya. Apa mate Nabi Nuh, apa mate Nabi Khadir nggih? Mate sapa? Ya mate Rasulullah, tapi yang tidak mengikuti jalannya Rasulullah. Ora anut Kanjeng Nabi. Ya ke anakku, tapi anakku sing ora apa anut. Nek kae ya anakku sing anutan. Ya anake kabeh ditolak kok tetep apa? Anake. Hatta asline nek diulak-ulak mbok wong Yahudi Nasrani saiki ya umate Kanjeng Nabi. Aja meneh paling ora nikah tok. Aja meneh kadang dagang campur ngapusi sithik. Iki jam yo nyongkul 100.000 padahal nemu apa. Diarani ghasyun. Dadi ora anut wong sing umate Kanjeng Nabi sing ora anut Kanjeng Nabi. Ya ana sing ora anute iki dosa, ana sing ora anute ora dosa, tergantung sing anut iki hukum wajib apa hukum sunnah, apa hukum makruh dalam ilmu fikih nggih. Sunnah dalam ilmu hadis ya artinya perilaku Kanjeng Nabi. Pun paham nggih? Maka orang yang menyimpan keburukan dalam hatinya, menyimpan penipuan, dhewe kadang tangi turu dhewe wis pangakali wong nggih. Pangakali absen, pangakali apa motif, pangakali dagangan kita titik-titik ke ngisor, esuk-esuk atine wis krentek nipu wong. Ya aku ambu sampean nggih. Ing qadarta tusbihu wa tumsi wa laisa fi qalbika khusyuk. Ketika pagi sore di hatimu tidak ada unsur penipuan nggih terhadap seseorang, faf'al, lakukan langkahmu. Wadzalika min sunnati, karena itulah perbuatanku. Nek berjalan kari-kari ting omah tekan pasar isine nek-nek nipu ora. Ya kuwi wong sing ora anut prilakune Kanjeng Nabi. Paham maksudnya nggih? Dan adapun menyimpan dendam, kebencian terhadap saudara seagama, aslinya hadis siji cukup mau la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman sempurna kalian sehingga engkau mencintai orang lain lalu sing berat ma yuhibbu li nafsi, seperti engkau mencintai dirimu sendiri. Bagaimana engkau mencintai dirimu, begitulah engkau mencintai orang lain. Paham ya? Bagaimana engkau mencintai badanmu sendiri, engkau mencintai badan orang lain. Ketika ya badannya disakiti, ya kok kudune melu apa sakit. Padha kaya kowe karo anakmu wis. Anakmu seneng, kadang kowe ini susah mbok, anakmu seneng kowe melu apa? Seneng lah, karena cintamu kepada anak adalah sempurna. Tapi ketika keimananmu kepada Allah sempurna, engkau akan merasakan hal yang seperti itu muncul dengan sendirinya. Iya ngajar hati siki iki sering mlaku-mlaku ning pasar. Karang ora iso modali, setiap nyawang warung barakallahu lakum, semoga Allah memberkahi. Wonge ora arti tak dunake liwat menawa barakallahu lakum. Saiki cah imanku tambah kendor sungkan saya jalan-jalan kok ya Pak. Wong atul iwa ayam barakallahu lakum, semoga Allah memberkahimu. Suwi-suwi nyang tiga sing tuku domoro siji loro terus nyang malu seneng lah maklek ayu kae.
Krana dongaku wah tragedi wis apa. Mulai metu jiwa iblise wis apa. Warung sepi barokallah lah. Warung rame barokallah lah. Karang ora iso bantu apa-apa. Lalu seneng ketika kuwi payu. Dan saya ya tidak kenal siapa yang jual dia pengen praktek gitu kuwi. Senenge bulan-bulan ning pasar, gumungan ning warung. Konco bakul ali-ali jigo. Ndongake barokallahu. Semoga Allah memberkahimu. Dengan juga gumungan kok mulai teko wong tuku siji krentil loro krentil wah dongane taufik setengah wali bos iki nang taune sepi nang jiko tak barokallah bulan kok mau kok ane berkah niku wis mulai setan wis niku paham maksudnya nggih niku contoh to ndi melu seneng padahal yo ora kenal warung niku melu bahagia niku ketika imanmu beranjak sempurna engkau akan bisa merasakan hal yang seindah itu dalam menikmati halawatul iman, menikmati manisnya iman. Tapi nek ora bisa ya angel, berarti tanda nek seneng wong liya menderita, bahkan menjadi komoditi penderitaan orang lain digawe TikTok nggih. Sone madhab TikTok ya menderita orang lain dititik komoditi titik penghasilan gitu malah boleh menari di atas penderitaan orang lain berarti imane kurang sempurna tidak ada simpati maupun empati gitu. Nah ini agar hati tidak menyimpan keburukan, permusuhan, dendam hendaklah engkau selalu ingat hadis wah berarti imanku tidak sempurna ketika aku belum bisa mencintai seseorang seperti diriku mencintai diriku sendiri. Paham ya? Wa amma qillatur rahmah lan anapun utawi sithik melase bil muslimin kelawan wong-wong Islam wa syafaqati lan tegese melas asih alaihi mengatasi muslimin fadzalika mongko utawi mengkono sithik melas iku ya dulu ditidalil nuduhake apa dzalik ala qasawatil qalbi ing atase atose ati maka adapun sedikit kasih sayangnya terhadap orang Islam sedikit ibanya, sedikit simpati, empatinya kepada orang lain itu merupakan bukti hatimu telah mengeras. Kasih sayang sidik piraono berarti itu tanda hati yang keras. Kok bisa menjadi tanda hati yang keras bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.